Ofiisi ziggaddwa. Obwe bakikiire empapura z'ebihandiiko ebiriho ebigambo birikwetomboita, Abasiraamu kuruga omu eitware rya Nyabushozi nibo beerundaniire aha muzigiti gwa Masjid Noor omuri Kiruhura kandi baakinga na ofiisi za disiturikiti Kadhi waabo orikumanywa nka Aus Miyingo ou barikugira ngu tibarikumwenda omu bwebembezi ahabw'okuremesa entunguuka. Mulimu okwawulayawula mu Basiraamu ng'ayitira mu mawanga. Disiturikiti ya Kiruhura twinamu Abasiraamu Abanyankore, twinamu Abaganda, tulinamu Abasoga, twinamu amawanga gonna. Naye ayawulayawula Abasiraamu ng'ayitira mu mawanga. Gwe mulamuzi gwe twalibadde tuyina ng'omulamuzi omukulu mu disitulikiti yaffe ey'Obusiraamu, Kiruhura disitulikiti n'e Kazo. Naye okusing'ana nga olwaleero Entalo we zaatandikira, okukyankana kw'Obusiraamu nga y'omu ali munda waazo n'okutuusa esaawa ya leero. Eitware ry'Abasiraamu erya Nyabushozi ririmu disiturikiti nka Kiruhura na Kazo kwonka kwiha baheebwa okwetongora bakaburwa entunguuka. Kwonka ekihango munonga eki twabaire nituronda zikaba zitari ntaro. Tukaba nituronda Obusiraamu kutunga oburingaaniza. Kwonka oburingaaniza bugumiizemu bwangire. Ahabw'enki? Ahabw'okuba omukuru wenyine okuriire entebe egi, Aus Miyingo, Sheikh Aus Miyingo, abaasize kubaganisamu abantu omu miringo mingi. Takbir! Abasiraamu ng'Abasiraamu bo bagamba nti bakooye obukulembeze obukola ki obuliwo era basaba mukama waffe Mufuti akole enteekateeka mu bwangu obw'ekitalo. Bamwe omu beebembezi n'abanyakakiiko Bagambire aha nshonga ezi omu miringo etari emwe. Itwe nka Kiruhura twena turi omuntu ogu omwe, kwonka hati aretsire okwahwayahura omu basiraamu nk'okuhika aha rushere ba imamu, imamu waitu bakamugoba ou twabaire nitwenda, nk'okuza omu Kageeta aretsire entaro, nk'okuza Kinoni aretsire entaro, nk'okuza Kazo aretsire entaro. Na bwanyima Abasiraamu bashaziremu kutaho Habib Kakoma kuba niwe yaaba ari omu bigyere bya Aus Miyingo okuhitsya obu baraabone ondiijo. Era n'orwekyo ife nk'abakansala, kanso esazeewo, tusazeewo tuteekeho no county sheriff yaba ari mu ntebe y'okutuusa etunesetinga. Mbwenu ku baabantoorana imwe Basiraamu, ku mwamwantoorana kuba mbeebembeire kaanya bwanya, niinyenda ku turaateese ebi turaateese tubite omu nkora kandi niinyija kukwatanisa naimwe. Aho Simiyingo enshonga ezi yaazigambaho ata aha simu. Munyamahurire, oti ebintu ebi murikukora omu busiraamu tibiryo, ebyo nibikorwa obundi omu politics kwonka omu diini tibiba bitariyo nk'ebyo. Mbwenu omu bakristo waabireebireyo nk'ebyo? Buzima bahabure oti buzima ebi mwakora tibiryo, nk'omunyamahurire kandi nk'omukristo omunyadiini, oti ebi mwakora tibiryo ahabw'okuba abantu nikwo bakora. Eitware rya Nyabushozi riine amashomero ataano gonka aga purayimare agari aha musingye gw'obusiraamu n'emizigiti ana n'etaano. Gashakwa Sunday K. William.